Yarinha, meu amor. Aujourd'hui, c'est les jours des derby, Sporting Benfica. C'est les derby éternes. Et voilà, en fait, c'est Benfica Sporting parce qu'on joue à l'Estade Benfica. Et voilà. Um bocadinho de lareira, relax max, un jour maintenant, vovô António regado, tonton, et tio Nuno, tonton Nuno, il regarde aussi, et voilà. La famille Lobito regarde le Sporting, et c'est ça, c'est le jour. Et voilà, mon amour. Un gros, gros bisonnette. Envoyez des photos. J'ai demandé beaucoup de fois, bah, on n'a pas de photos. En photo, s'il te plaît. Merci, merci. Beijinho. Beijinho.